1965, mi oedd hi'n ganrif union ers glaniad y llong Mimosa ar arfordir Ariannin, wrth gwrs, de, yn Patagonia. Ac um, chwarae teg, fe gyhoeddodd Llywodraeth yr Ariannin stamp arbennig, stamp coch hyfryd efo amlinell o'r llong Mimosa wedi glanio hefo'r gwladfawyr Cymreig wrth nhw Rio Chubut fan ynde. Wel, mi ofynnwyd i'r Swyddfa Post Brydeinig am un tebyg, stamp tebyg i ddathlu'r Mimosa o Gymru, ynde? Ond gwrthod wnaethpwyd, ac felly aeth y Lolfa ati i gyhoeddi stamp cenedlaetholgar answyddogol Cymraeg, ac hwnnw eto yn dangos amlinell mewn du o'r llong Mimosa. Ac mae'n wych o beth cael y pâr o stampiau yna i ddathlu rhywbeth pwysig iawn i Gymru a'r Ariannin, ond oedd ddim digon pwysig yn ngolwg y swyddfa post Saesnig ynde.